ווען מ'רעדט וועגן כח התפילה איז איך מוז עס זאגן, זאג איך אלע יאר פון דעם, איך מוז עס זאגן פשוט ווייל יעדן טאג קומט דא אריין נייע מעשיות אויף דעם, אויף וואס? וואס איז א סגולה? אה, צוויי מאל תהלים! זאג איך יעדן טאג, נישט יעדן טאג, נאר ס'קומט אריין עפעס יעדן, וועגן דעם ווען נישט וואלט איך נישט גערעדט וועגן אזא סגולה, צוויי מאל תהלים ליל א' דראש השנה. און נאך א ערב ראש השנה מארגן איז א טאג אבער מענטשן דערציילן אזעלכע מעשות, מיר האט עס דערציילט די ערשטע מאל, די ערשטע מאל ער האט מיר א גרויסע רב, גרויסע פוסק, זיינע ספרים אין רוב ספרים שאפעס איז דא זיינע ספרים, אלע זענען זיינע, ער האט אן תלמידים פוסקים שוין, ער האט מיר דערציילט מיט יארן צוריק. גראדע דא אין בית שמש, נישט אין רמה ד', נאך נישט געווען דעמאלטס קיין רמה ד', ער האט מיר דערציילט דעם, ער האט דעמאלטס געוואוינט דא, האט ער מיר געזאגט א מורא'דיגע מעשה, האט מיר געזאגט אזוי אז ער האט 22, ער איז א רב וואס טוט איבערהויפט נישט אין קיין סגולות, ער איז נישט דער מענטש בכלל, ער איז נישט קיין מענטש וואס טוט אין סגולות בכלל, האט ער מיר געזאגט ער האט 22 יאר נישט געהאט קיין קינדער. און עפעס א ערב ראש השנה האט מיר געזאגט עד היום הזה ווייסט ער נישט ווער ס'האט אים עס געמאכט, ער האט אים אריינגעלייגט א צעטל אין פאסט קעסטל אז ס'איז דא א סגולה ליל א' דראש השנה ענדיגן צוויי מאל תהילים, ער ווייסט נישט ביז היינט ווער ס'האט אריינגעלייגט אין פאסט דעם צעטל, האט ער מיר געזאגט איר ווייסט איך טו נישט קיין סגולות, אבער ליל א' ראש השנה זאגן צוויי מאל תהילים ס'איז א סגולה? ס'איז פונקט ווי א סגולה איינער וועט עסן און ווערן זאט, כ'האב געזענדיגט צוויי מאל תהילים, ניין און א האלבן חדשים נאכדעם האט ער געהאט א מיידל בת יחידה מיוחדת, האט נישט מער. און ער האט מיר געזאגט דער רב אויכעט, דאס האט ער מיר דערציילט אין בית שמש, שוין אפאר מאל גערעדט, אבער די בית שמש האט ער מיר דעמאלטס געזאגט אז נאכדעם האט אים גערופן עפעס א גרויסע ישיבה, ישיבה גדולה, א גרויסע ישיבה, זאגן א דרשה, און דארט אין ישיבה איז געווען דרייסיג פארזעצטע בחורים, ער האט געענדיגט דעם שיעור, האט געזאגט א שיעור הלכה, נאכדעם האט ער געענדיגט האט ער זיי געזאגט ער מוז פארציילן א מעשה וואס ער האט געפילט אויף זיינע ביינער, האט ער געזאגט ס'געווען דארטן דרייסיג פארזעצטע בחורים, חנוכה האט אים געקלינגען א בחור אז ער גייט יעצט ברעכן טעלער ער איז די ניין און צוואנציגסטע. און זייט דעמאלטס דא וואס אריינגעקומען מעשות, איך בין געווען יעצט דאנערשטאג ביי א חתונה, דאנערשטאג ביינאכט, איז צוגעקומען צו מיר צוויי חברה, איינער איז צוגעקומען, איינער האט, יענער האט מיר געבעטן איך זאל זאגן זיין נאמען. איך וויל נישט זאגן זיין נאמען ווייל איך דארף דעם רשות פון זיין שווער אויכעט, נישט איך האב מורא אז איך ווייס נישט ווער זיין שווער, ער, זיין נאמען איז דא, איך וויל נישט זאגן זיין, ער האט מיר געבעטן זאגן זיין נאמען, וויל ער, מען דארף טאקע רשות פון א שווער האט א שטוב, ער זאגט ער איז געווען ער 32 יאר און זיין ברודער 28 יאר, זיין ברודער 28 יאר אלט האט געענדיגט תשפ"ג ליל ראש השנה צוויי מאל תהילים און ער האט א חתן געווען חתונה געהאט, איך האב דאס געזען האב איך עס געמאכט תשפ"ד. ליל ראש השנה געענדיגט צוויי מאל תהילים און זעסט כ'האב חתונה געהאט. ער איז 32, די 32 האט עס דערציילט. איין מעשה קען ער דערציילן מיט א נאמען, ווייל יענער האט מיר געבעטן זאגן זיין נאמען, מיט וועלט לזכות. איינער א איד ער הייסט מנחם האלצבערג און ער וואוינט אין מיאמי. דא ווייסט ער נישט, ווער ס'פארט אין מיאמי פארשטיי איך ווייסט דעם נאמען ווייל ער איז א גרויסע עסקן דארטן. ער האט געקלינגען דא ערב ראש השנה תשפ"ג. און ער האט געזאגט צוואנציג יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער, צוואנציג יאר שבעה מדורי גיהנום, אלעס אריבער טיפענע, גארנישט, דאקטוירים, ער האט גענומען א תהילים און אוי ווי ער האט עס פארגעשטעלט, ער זאגט איך בין נישט געבליבן אין שטוב, איך בין אראפגעגאנגען אונטער אונטער די פראדזשעקטאר זאגן תהילים ווייל ער האט מורא געהאט ער וועט אנטשלאפן ווערן, נעבעך, נאך צוואנציג יאר האט געוואלט אריינכאפן און ער האט זיך געדרייט אונטער פראדזשעקטארס און געזאגט תהילים, ער האט געקלינגען ערב ראש השנה א פאר דריי חדשים צוריק האט ער געמאכט א ברית באופן טבעי. אן קיין שום דאקטער. ס'איז מהפכה, ס'איז מה שתבקש מן היוצר יעשה. ס'איז גאנץ ראש השנה. וואס איז א. מענטשן זעען אין דעם עפעס גאר גרויסע זאכן. יעצט רב, מ'דארף עס נישט מאכן אזוי שווער, ווייל ביים שיעור אין ביתר האט איינער, איינער באוויסט, ער איז א באוויסטער דארטן אין ביתר, ער האט עס אונז דערציילט, די עולם ווייסט פון אים, מיר וועלן נישט זאגן קיין נאמען. די עולם אין ביתר ווייסט גוט פון דעם מענטש און פון די מעשה און פון די מעשה אויכעט. ער האט געהאט פיר פארזעצטע קינדער אין שטוב, פון 22 ביז 28, אבער ס'איז נישט סתם, נאר צוויי פון דעם איז געווען תיקים, איינער א גרושה און איינער א ערגערע תיק, בקיצור, פיר תיקים צווישן די 22 און 28 יאר. האט אים געזאגט ר' מלך, איך האב געזען דא ליל ראש השנה, דא אינמיטן סעודה, אז דא קיין צוויי מאל תהילים נאכן סעודה וועט נישט גיין. דער עולם איז געווען אזוי, איך האב ארויסגענומען תהילים אינמיטן סעודה, און אנגעהויבן צו צוטיילן, די צוויי ספרים, די דריי ספרים, די איין ספר, די צוויי ספרים, ס'איז געווען א האלבע שעה דארטן א חרדת אלוקים, א האלבע שעה א חרדת אלוקים, צעקות ובכיות, די יאר האבן אלע חתונה געהאט, אלע פיר, יעדער האט אויסגעהערט אין ביתר. אוי איך זאג אבער נישט וואלט איך נישט גערעדט פון נע איך מיין צו זאגן מען קען עס צוטיילן אויך די איינמאל ער איינמאל מען מוז איך מוז דיר זאגן מען מוז וויסן פון דעם. איך בין אנגעקומען אין דושינסקי אין דושינסקי אין ירושלים אנגעקומען ס'איז געווען ליל זכור ברית. איך אנגעקומען צו א דרשה, איך בין שטענדיג א יעקע, האט איך עס היינט געזען דא אויכעט, אבער דעמאלטס איז געווען גאר ספעציעל, נאך ליל זכור, עס קומט פון אנדערע פלעצער פשוט, און דער דרייווער דא, א די יו האט מיר געזאגט, עס איז אנגעקומען מענטשן ווייט דארטן אינדרויסן, און ער האט מיר געזאגט, איינער אויפן טעלעפאן איך וויל אויף א האלבע מינוט, א טירחא דציבורא מיט ר' האלבע מינוט, האלא, האט ער מיר געזאגט, עפעס א גרויסער עורך דין דא. א גרויסער לויער דא האט מיר געזאגט, איך וואלט זאגן נאר איין זאך, אז ער האט געהאט א טאכטער פון פערציג יאר, יענע יאר האט זי געענדיגט צוויי מאל תהלים, און יעצט גיי איך אריין ברעכן טעלער. אריינגיין אין דושינסקיא וואס דאס דערציילט דארט. פארשטייסט? מענטשן זעהן פון דעם אויס וואס נישט וואלט איך עס נישט, אבער נאכאמאל מ'זאל וויסן מ'קען עס צוטיילן אויך, זיך צוטיילן, מ'דארף וויסן אבער פון וואס ס'שטעקט אין דעם ווייס איך נישט, כ'האב אייך געזאגט וואס דער רב האט געזאגט, אבער איך בין געווען אין גני גאולה ביי א דרשה, רבי ישראל בערגער. רבי ישראל בערגער, דער רב דארטן, האט ער ארויסגענומען א ספר בינת יששכר פון 250 יאר צוריק פון פראג, וואס דארטן שטייט עס שוין, דארטן שטייט עס שוין אויכעט, יא ער שרייבט דארטן פון ליל א' דראש השנה וואס מען האט געוויסט דעם ענדיגן תהלים פאר 250 יאר צוריק, דאס האט מיר רבי ישראל הרב בערגער געוויזן, אבער איך געדענק נישט ווער ס'האט עס באוויזן יענע יאר. וואס דאס מאכט אביסל לעכטיג דעם איך האב נישט געוואוסט קיין וואס איז דען ליל דראש השנה, איינער האט מיר באוויזן פון דובנער מגיד און קול יעקב, וואס כדאי די עולם זאל אריינקוקן וואס אוי איך האב פארליינט אביסל פון דעם לשון, וואס דאס מאכט אביסל איך האב נישט געוואוסט וואס איז ליל ראש השנה, ער זאגט אזוי עס איז געווען א איד, ער ברענגט עס מיט א משל, אז עס איז געווען א איד וואס ער האט ער געוואוינט אין א שטאט וואס אלע זענען געווען גוים, צרות צרורות האט ער געהאט מיט זיי, געפאניקט, געקאטשקעט, צרות צרורות. איינמאל א יאר איז דער שר אריינגעקומען, דער שר איז אריינגעקומען און האט געוואוסט דעמאלטס לויפט ער צו אים, ער האט געהאלפן ווערן פון אלע צרות דא, ער קומט ער לויפט ער לויפט צום שר, אלע שונאים זיינע נעמען ארום דעם שר דארט, ער קען נישט אנקומען צו אים, ווער מיט די שונאים דא, ער האט געוואלט, האט שוין געזען אז ס'נישטא קיין עק אויף די צרות אבער. איז געלאפן צו זיין חבר, וואס טוט מען דא? דער חבר האט געזאגט, נאר דער שר דארטן, און נאר ווען ער קומט אריין. וואס ווי ער קומט אריין? אבער זיי האבן זיך ארומגערינגלט מיט אלע זאנען. לויפט ביינאכט ווען זיי שלאפן. ער זאגט עס באריכות גדולה, אבער ער זאגט אין איין ווארט, ער זאגט באריכות. יעצט הערט אריין וואס ער זאגט די נמשל, איך גיי נאר דעם נמשל השירה. הנמשל לי, לייג אפ, כי גם זאת הוא עצה היצא לנו מחזל הקדמונים. העצה היעצה לנו מחזל הקדמונים להשכים בליל ראש השנה להתפלל כל הלילה על כל נגעי לבבינו, פארוואס? ווייל בטרם בואים הדין ווען זיי שלאפן די מקטריגים, זיי האבן נאכנישט קיין רשות ביז ווערט נישטא קיין נישט דן, נישטא קיין דין ביז און יום הזיכרון איז שוין יא, דער רבונו של עולם איז שוין דא יום הזיכרון, זאגט ער כי זה גם זאת, עפעס א לשון הנמשל לי כי גם זאת העצה היעצה לנו מחזל הקדמונים להשכים בליל ראש השנה להתפלל כל הלילה על כל נגעי לבבינו, בטרם בוא יום הדין אשר השטן עומד על השם לקטרג עלינו להסיר בעדינו מעבור תפילה, וזה הקים עירוני בלילה לראש השנה, זאגט ער וואס הייסט בלילה? ווייל ס'איז דאך ידוע ויהי היום, וואס הייסט ויהי היום ראש השנה? ויהי היום ויבואו בני אלוקים להתייצב על השם כמאמר חזל שהיא ראש השנה, איז וראש השמירה איז קודם ראש השנה, וזה היכה מים ליבך נוכח פני השם כלומר דרשי' בהימצא לבדו, בטרם עותרים על ידו שטנינו ושפכי לבבכם נוכח פניו עצמו. לאמיר אויפגעבן א קוק אריין א מינוט דעם לשון. נע איך וויל. דאס איז ליל ראש השנה? וויאזוי פארשטייט איר דא דער נמשלי? גיט א קוק דעם גאנצן שטיקל ביזן סוף דארט, והנמשלי, דער שטיקל והנמשלי. נו ווייל איך האב עס אליין נישט געקענט גלייבן, כ'האב געהאט א צייט אפשר מיינט ער דאס ליל ערב ראש השנה. הא? ער שרייבט קלאר, אין אנהייב שרייבט ער קלאר ליל ראש השנה, לכאורה איז פשוט ליל ראש השנה, הא? ס'איז קלאר ליל ראש השנה. ס'איז נישט צו גלייבן, ס'איז אזא לשון אשכם בלערין ליל ראש השנה התפלל כל הלילה כל נגלה בביני. נאר איך געהאט עפעס א צד אז אפשר מיינט ער עפעס בראש השמירה זאגט ער שפעטער איר האט געזען דעם גאנצן לשון דא? איך האב שוין געמאכט א שקל? נאכנישט. איר פארשטייט? רבותי. און נישט כל ערום יעשה בדעת, נאר וויסן די עיקר בייטאג, יום תרועה יהיה לכם, מ'קריגט א תקיעות, נאר אויף שכל, מיט שכל קען מען אלעס. איך האב אויך, ווען איך האב עס געהערט, ווען איך האב עס געהערט, פאר ווען איך האב עס אנגעהויבן, אויך געמיינט צוויי מאל תהילים. ברוך השם מען ענדיגט דאס, מאכט דארטן ענדיגט פאר קידוש ענדיגט איינמאל תהילים שפעטער מאכט מען קידוש מיט די סימנים מען הייבט אוי מען ענדיגט נאכאמאל תהילים מיט א מנין, נישט מען ענדיגט נישט אזוי שפעט ווען איינס צוויי אזייגער ענדיגט מען. מען דארף עס נישט מאכן אזוי שווער און מען קען זיך צוטיילן. איך האב עס געמוזט זאגן, שוין דאס איז עס, איך האב עס געמוזט זאגן ווייל האט איין געוואנט ביים שיעור אין בני ברק, די עולם קען אים גאר גוט, זיין רעבעצין איז נישט געזונט געווען, פלעגט כסדר רעדן, ער איז אמאל געקומען נאך א שיעור און געזאגט אז יענע יאר האט ער זיך אויפגעהויבן דריי אזייגער ביינאכט און האט עס געענדיגט צוויי מאל תהילים, און ער זאגט די יאר איז ער נישט געווען אין שפיטאל, איז ער נישט געווען אין שפיטאל. איר וויסט ער פלעגט שטענדיג רעדן דאס זאגט ער די יאר איז נישט אלעס וואס איר געדענקט איז פון יענע יאר ס'איז נישט פון די יאר.